Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu yubashshiral mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli as-sidqi wal wafa ma ba'd. Bapak Ibu Saudara jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Segala puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat karunia yang Allah anugerahkan kepada kita. Semoga dapat kita syukuri dengan sebaik-baiknya dan Allah masukkan kita ke dalam hamba-Nya yang pandai bersyukur, min ibadihi syakirin. Salawat salam tercurah limpahkan selalu atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarga, para sahabat dan pengikut setianya hingga akhir masa. Semoga kita tergolong di dalamnya. Selanjutnya pada kesempatan pagi ini insyaallah kita akan melanjutkan kembali tadarus ma'ana Al-Quran. Kita masuk juz ke-22. Ini insyaallah setengah juz saja. Juz 22 kita mulai dari surah Al-Ahzab ayat ke-31 ya. Surah Al-Ahzab ayat ke-31 juz ke-22. Sekali lagi surah Al-Ahzab ayat 31 awal juz ke-22. Fa insyaallah sebagian ayat-ayatnya akan disyarahkan oleh Ustaz Toto Edi Darmo MA. Mari kita awali majelis kita dengan bersama bacakan suratul Fatihah. Semoga dengan barakah, dengan wasilah Al-Quran, Allah Ta'ala anugerahkan untuk kita, keluarga kita, saudara-saudara kita kekuatan iman Islam hingga akhir hayat kita, dianugerahkan sehat afiat, dianugerahkan keberkahan, dibukakan pintu-pintu keberkahan dan juga dikabulkan hajat yang baik. Kita doakan apabila ada di antara kita, keluarga kita, saudara kita yang sakit, semoga Allah hilangkan sakit dan penyakitnya, disembuhkan, disehat afiatkan kembali. Kita hadiahkan pahala kebaikan bacaan Al-Quran kita untuk orang tua kita, guru-guru kita, saudara-saudara kita, keluarga kita yang telah wafat ala hadhihi niyah. ولكل نية صالحة ولا حضرة المصطفى رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم عليه وعلى آله وأزواجه صحابة وتابعين عليه وشهداء آباءنا وأمهاتنا وجداتنا جداتنا ساداتنا لمن له حق علينا لا إله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. رب اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين وللمؤمنين آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء
النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا ما كان على النبي من حرج
فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت
وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم
لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد أفترى على الله كذبا أم به جنة بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد. أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء
إن في ذلك لآية لكل عبد منيب ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين لقد كان لسبإ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين وما كان له عليهم
سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana listima'i wa qira'ah wa tadabburi ayatillahil azizil hakim
wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan guru kita Ustaz Dr. Haji Sofyan Hadi Musa, semoga beliau selalu sehat, yang telah memandu kita hari ini maupun hari-hari sebelumnya simaan Al-Quran setiap subuh pagi di masjid kita yang Al-Hidayah yang kita cintai. Para asatidz dan jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kita sama-sama telah membaca bagian separuh bagian A surah ayat juz 22 yang terdiri dari sekitar surah Al-Ahzab ayat 31 sampai 73 kalau saya. Surah Al-Ahzab ada mungkin sekitar 43 ayat ya. 31 sampai 73 ya. Kemudian kalau surah sahabatnya sendiri sampai totalnya sampai 54, tapi ini baru sebagian. Izin saya mungkin mengutip beberapa ayat saja yang mungkin bisa kita ambil pelajaran atau ibrah dari kajian subuh kita pada hari ini. Seperti yang kita baca pada ayat-ayat awal surah Al-Ahzab. Surah Al-Ahzab ini satu surah yang turun di Madinah. Umumnya surah Madaniyah itu banyak membicarakan persoalan pembangunan masyarakat Madani ya. Masyarakat Madani. Kalau kita baca surah-surah Makkiyah, banyakkan pembangunan aspek-aspek religiusitas atau spiritualitas ya, tauhid iman. Sedangkan surah Al-Ahzab karena Madaniyah di awal juz 22 itu kita sudah membaca tentang bagaimana Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Nabi untuk menyampaikan tentang adab ya. Tentang adab yang di ayat 32 itu adab-adab yang sudah sepantasnya dimiliki oleh istri-istri para nabi, oleh istri nabi ya. Disebutkan bismillahirrahmanirrahim, ya nisa'an nabiyyi lastunna kahadim minan nisa' ini taqaitunna fala takhda'na bil qaul fayatma'al ladzi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Shadaqallahul azim. Itu artinya wahai istri-istri Nabi, kamu itu tidak seperti perempuan-perempuan lain. Kalau kamu bertakwa, maka jangan ya berbicara yang membuat orang yang hatinya punya penyakitnya, itu membuat dia itu tergoda. Jadi berkata yang santun tapi tidak membuat, karena kan ada perkataan kalau ucapan perempuan yang membuat orang itu mungkin suaranya dibuat gemulai atau yang lain-lain seperti itu. Dan banyak lagi adab-adab yang diajarkan di situ. Di antaranya berkata qaulan ma'rufa, kalimat yang mengandung nilai-nilai kebajikan. Kemudian diminta untuk
tidak tabarujal jahiliyah, bersolek seperti orang-orang jahiliyah, ya, bersolek lalu menor dan sebagainya. Kemudian teguh mendirikan sholat, bayar zakat, taat kepada Allah dan Rasulnya, dan lain-lain. Jadi banyak sekali adab-adab atau etika moral yang diajarkan di dalam surah Al-Ahzab ini. Serta ada banyak juga ya ketentuan-ketentuan yang Allah hendak sampaikan di surah Al-Ahzab ini. Di antaranya itu adalah tidak adanya hubungan atau menghilangkan adanya hubungan anak angkat itu apabila anak angkat telah menceraikan istrinya, maka istri itu boleh dinikahi oleh bapak angkatnya. Yang zaman itu di masyarakat Arab pada umumnya, kalau anak angkat itu ya sudah seperti anak sendiri, sehingga istrinya tidak boleh dinikahi. Nah, ini terjadi kepada Zaid ya di dalam surat ayat 27. Jadi Zaid sudah menikah dengan wanita bangsawan, setelah itu bercerai. Setelah bercerai kemudian Nabi menikahi istrinya Zaid atau mantannya itu. Falamma qada Zaidun minha watara zawwajnakaha likay la yakuna 'alal mu'minina hajjun fi azwaji adi'aihim idza qadu minhunna watara wa kana amrullahi maf'ula. Jadi setelah Zaid itu melepas istrinya, kemudian zawwajnaka, kami menikahkan, mengawinkan engkau Muhammad dengan istrinya, mantan istrinya Zaid. Padahal Zaid ini adalah anak angkat Rasulullah. Itu diantara hal-hal yang luar biasa, mungkin menjadi satu pandangan baru atau ketentuan baru di dalam Islam ya tentang tabani atau mengangkat anak. Bahkan disebutkan di situ setelahnya, setelahnya itu bahwasanya Muhammad itu adalah bukan ayah dari salah seorang laki-laki dari kalian. Jadi bukan dalam pengertian bahwa itu ada Rasulullah, bukan dalam konteks yang lain. Ini semata-mata karena ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan banyak lagi perintah-perintah tentang adab etika disambung dengan ya dikaitkan dengan perintah zikir kepada Allah ya ayat 41. Kemudian dilanjutkan dengan ya tentang kabar gembira untuk orang-orang mukmin akan mendapatkan surga dari Allah, pahala yang ajron karima, pahala yang begitu banyak begitu. Sampai di situ disebutkan basyiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan karima. Siapa mukmin yang akan mendapatkan anugerah yang begitu banyak dari Allah? Tentunya mukmin-mukmin yang taat menjalankan adab, etika, aturan-aturan hukum Islam. Sebagian memang berkaitan dengan hukum keluarga. Meskipun surah Al-Ahzab sendiri sebenarnya menyinggung persoalan perang Ahzab, ya, perang yang dimotori oleh orang-orang Yahudi, Nasrani dan munafikin. Ini luar biasa ya. Jadi zaman itu ada peperangan. Jadi kata azabnya, tapi bukan berarti misalnya surah Al-Ahzab isinya adalah tentang peperangan azab, itu enggak seperti itu. Jadi azab disinggung sedikit, kalau saya dari ayat 27 ya, ayat 9 sampai 27. Ya nanti misalnya kalau ada surat semut bukan berarti isinya itu tentang semut gitu. Surah An-Naml. Nanti ada surah gajah, Al-Fil, isinya tentang gajah, itu bukan begitu. Jadi pesan-pesan moral ya, pesan-pesan spiritual
nilai-nilai hukum ya, norma-norma hukum yang ada dalam surah-surah itu memang sebagian dihubungkan dengan fenomena-fenomena tertentu. Ya, seperti misalnya surah gajah kan, Al-Fil itu bicara bukan gajahnya tapi ashabul fil, tentara bergajah, tentara yang membawa gajah itu. Kemudian jamaah yang dimuliakan Allah, di ayat 53 di situ juga ada perintah pada orang-orang beriman tentang adab masuk ke rumah itu. Ya, masuk ke rumah ini jadi adab. Kita surah Al-Ahzab itu sangat lekat sekali dengan adab, dengan etika moral. Masuk ke rumah ya, kalau kita tahu di sini disinggung jangan asal selonong aja gitu ya, kira-kira begitu ya. Kalau zaman sekarang ada etikanya ya, kita mengetuk pintu salam dulu sampai 3 kali, kalau enggak terdengar kita pulang ya. Mungkin kalau mau datang ke rumah, kalau sekarang ada teknologi ya, WhatsApp dulu, jangan tahu-tahu datang ke rumah. Ya, ada beberapa waktu yang mungkin tidak pantas untuk kita bertamu, diantaranya di sini ya, misalnya waktu-waktu orang sedang makan, sedang istirahat, dan itu sangat diperhatikan dalam Islam. Ya, sedang istirahat ya berkunjung gitu ya, atau mungkin sudah malam, larut malam berkunjung silaturahim ya, ngobrol ngalor, itu tujuannya kurang manfaat dan sebagainya. Kemudian di akhir-akhir itu ya justru di ayat 59 ya, 59 ada perintah untuk mengenakan atau pakaian yang menutup aurat untuk perempuan ya, istri-istri, anak-anak istri, dan semua istri kaum mukminin, semua perempuan kaum mukminin. Ayat 59. Ayat 59. Ya ayuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika nisa'il mu'minin. Hai Nabi, katakanlah kepada istri-istrimu, anak-anak perempuanmu, dan kaum perempuan orang beriman semuanya. Untuk apa? Yudnina alaihinna min jalabibihinna, supaya mengulurkan jilbab ya. Maksudnya itu memanjangkan, itu memanjangkan jilbabnya. Nah, mengapa ayat ini terkesan berarti sebelumnya tidak ada perintah berjilbab atau berhijab gitu ya? Bukan seperti itu. Jadi ada riwayat menyebutkan dulu itu antara orang beriman yang merdeka sama yang budak itu pakaiannya sama, karena zaman itu mungkin produksi pakaian ya, zaman itu disamakan aja ya. Kalau yang merdeka, yang terhormat ya, itu pakaiannya misalnya hanya sampai dada ya, itu seperti itu. Lalu kemudian dengan turunnya ayat ini supaya dibedakan, maka dibedakan kalau ya, kenapa sama, kenapa ayat ini penting, karena pada saat itu masih ada orang-orang yang kadang iseng terhadap ya wanita-wanita perempuan ya, misalnya digoda gitu ya, digoda ya, mungkin ditepuki atau disiuli ya, disuitin, nah seperti itu. Lalu kemudian Allah mencegah supaya orang-orang yang hatinya masih punya rasa pengen iseng-iseng seperti itu dihilangkan dengan perintah memanjangkan jilbab itu, pakaian. Kalau di Indonesia kan jilbab biasanya cukup dengan sampai sedada ya, kalau di Arab itu ya dengan ayat ini memang agak panjang. Itu seperti itu. Persoalannya itu adalah supaya meningkatkan menghilangkan sifat-sifat yang menggoda ya kaum laki-laki yang masih punya mungkin hatinya belum baik lah begitu ya, pikirannya kadang masih
suka iseng-iseng seperti itu. Nah ini ayat ini menegaskan tentang syariat berhijab. Nah kalau sekarang ini mungkin patokannya atau ini hukum berjilbab itu yang penting adalah menutup auratnya. Meskipun nanti ada kritik ya, yang tampaknya menutup aurat tetapi masih kelihatan lekuk-lekuk tubuhnya itu juga dilarang ya. Dalam hadis Nabi itu seakan-akan dia tidak menutup aurat karena lekuk itu masih kelihatan dan seperti itu. Tapi bagi di Indonesia khususnya ya, kalau saya perhatikan itu jilbabnya lebih pendek. Di Malaysia baju kurung ya pada umumnya ya, jilbabnya lebih panjang. Di Arab juga demikian. Tapi bukan berarti tidak syar'i, itu sudah syar'i, sudah sesuai menutupi aurat. Kan dalam hukum Islam atau fikih yang menutup aurat itu kecuali yang biasa tampak. Yang biasa tampak itu kan wajah atau telapak tangan atau pergelangan tangan lah semacam itu. Ya, jadi ini rangkaian ayat-ayat di surah Ahzab, di surat Al-Ahzab itu lebih banyak tentang adab, etika, moral, sebagian hukum, termasuk di sini adalah hukum berjilbab. Dan yang menarik Bapak Ibu sekalian, di akhir surat Al-Ahzab ayat 69, 70 ya, itu sangat kuat sekali ya. Pentingnya kita tidak benar-benar taat kepada Allah Subhanahu wa taala, kepada Rasulnya ya, atas etika yang atau etika norma hukum yang disampaikan dalam surah Al-Ahzab ini. Bahkan ini agak keluar ya dari ayat-ayat rangkaian ayat sebelumnya. Di ayat 69 menarik sekali situ. Ada satu pengingat bagi orang-orang beriman agar tidak seperti orang-orang yang menyakiti Nabi Musa. Nah, ini apa hubungannya ini? Ya di situ disebutkan Bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladzina amanu la takunu kalladzina adzau Musa. Janganlah kalian orang-orang beriman seperti orang-orang yang menyakiti Nabi Musa. Apa itu? Orang-orang itu adalah orang-orang Yahudi ya, yang zaman itu sudah ketika menurut satu riwayat ini terkait dengan Nabi Harun. Ya, satu riwayat terkait dengan Nabi Harun. Jadi Nabi Harun itu pernah diberi kepercayaan untuk memimpin umat Nabi Musa, yaitu Bani Israel, saat Nabi Musa itu sedang masa ya pengembaraan atau mencari mencari mukjizat ya, mukjizat kekuatan berupa kitab Taurat itu. Dan pada saat itu banyak sekali orang-orang Yahudi yang mulai kasakusuk ya, ingin menyakiti Nabi Musa. Setelah tugas itu selesai, kembali Nabi Musa, Nabi Harun, kemudian ada beberapa peristiwa sampai akhirnya ternyata kan Nabi Harun wafat lebih dulu ya. Usianya di riwayat itu 120-an tahun lah, dia menyebut 123 tahun. Kemudian Nabi Musa justru dianggaplah membunuh Nabi Harun itu. Ya. Itu sangat menyakitkan sampai akhirnya Allah membersihkan tuduhan itu. Fabarallahu min. Ya, fabarallahu mana ini? Fabarallahu mimma qalu wa kana 'indallahi wajiha. Nah, karena memang Bani Israel ini adalah orang-orang yang ibarat kata ini mereka itu
apa ya, gampang menebar fitnah ya, gampang kasakusuk dan seterusnya. Bahkan ada kan di saat-saat genting seperti itu ada pemberontakan juga dari rivalnya Nabi Harun ya, yang dia pengen jadi pemimpin. Jadi kalau kita baca sejarah Yahudi itu memang luar biasa intrik-intriknya di antara anak keturunan Nabi Yakub itu ya, yang menyebabkan sampai ada sekelompok orang ini yang senang sekali menyakiti atau katakanlah menfitnah ya Nabi Musa. Jadi ayat demikian. Kemudian di ayat 70, 71, 72 ya, itu justru kita diingatkan untuk bertakwa kepada Allah dan berkata-kata yang benar ya. Jadi ini satu pandangan Al-Quran juga, bahwasanya kalau dihubungkan dengan Nabi Musa tadi, kaum Nabi Musa dan Israel itu terkenal cerewet ya, rewel gitu ya, cerewet. Maka di seperti mungkin di cerita surah Al-Baqarah kan kita tahu itu ya, sudah diminta jadi masih nggak percaya, minta sapinya yang seperti apa, warnanya apa gitu kan, umurnya berapa, sudah pernah dipakai baca atau belum dan seterusnya itu. Kayaknya memang, nah maka di situ dihubungkan oleh perintah bertakwa kepada Allah dan berkata yang benar, berkata yang sesuai, yang efektif, efisien, yang tidak cerewet lah kayak orang-orang Yahudi itu yang menyakiti Nabi Musa itu, kayak Bani Israel. Jangan kamu seperti Bani Israel yang senang menfitnah ya, menuduh dan sebagainya. Tapi waqulu qaulan sadida, ini hubungannya demikian. Jadi adab itu adalah justru adab untuk menahan mengelola komunikasi yang baik ya. Kalau memang tidak penting untuk bertanya-tanya terus ya kesannya cerewet gitu ya, jangan, harus menjaga diri, tenang gitu ya. Ya seperti sebelumnya ya, istri Nabi juga diajarkan untuk waqulna qaulan ma'rufa ya, kata-kata yang ma'ruf ya, yang baik. Nah seperti itu juga orang-orang beriman bertakwa kepada Allah dan berkatalah dan qaulan sadida. Qaulan sadida ini juga tentu yang menggambarkan keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka di situ dijanjikan akan diperbaiki amal-amal perbuatan kamu dan diampuni dosa-dosamu. Bahkan dijanjikan pula siapa yang taat kepada Allah dan Rasulnya maka dia akan memperoleh faqad faza fauzan azima, memperoleh kebahagiaan yang besar atau anugerah yang besar. Nah menariknya di ayat 72 ini ternyata Allah Subhanahu wa taala mengingatkan tentang satu sifat dimensi manusia yang mungkin dianggap buruk kalau dia tidak mau menetapi katakanlah etika, norma-norma adab tadi ya, itu ada potensi dia buruk. Bahkan di situ disebutkan dalam konteks yang mungkin lebih global ya, sesungguhnya kami telah menawarkan amanah ya, amanah kepercayaan, amanah dalam konteks mungkin yang lain, mungkin kepemimpinan ya, kepada semua langit, bumi, gunung-gunung. Mereka semua menolak amanat itu. Itu ayat 72 surah Al-Ahzab. Ini mau mengakhiri surah Al-Ahzab itu Allah mengingatkan itu. Sehingga kami sudah tawarkan kepada langit, bumi ya, pada gunung-gunung amanat itu. Jadi pentingnya surah Al-Ahzab ini dengan etika adab itu adalah manusia itu menjaga amanah. Jadi menjaga itu amanat. Mulut ini amanat. Mulut ini amanat. Mata itu ya, dan ada menundukkan pandangan ada di sini. Mata ini amanat. Telinga ini amanat. Kira-kira seperti itu. Sudah kita berikan amanat itu, ditawarkan kepada langit ya, bumi dan gunung-gunung, mereka menolak. Tapi manusia justru mau menerima amanah itu. Siap ya Tuhan, ya Allah,
saya akan terima amanat ini, saya menjaga pandangan, saya akan menggunakan telinga ini sebaik-baiknya, mulut sebaik-baiknya, tidak cerewet tadi seperti orang-orang Yahudi ya dan seterusnya. Tapi di situ Allah mengatakan innahu kana dzaluman jahula, sesungguhnya manusia itu punya potensi berbuat zalim dan juga bertindak bodoh. Zalim itu ya orang yang jahat gitu. Ya jahula ya orang yang bertindak bodoh. Misalnya ya orang yang potensinya ada kejahatan dan kebodohan. Nah, mengapa dijelaskan ya tentang posisi amanat ini di dalam rangkaian surah Al-Ahzab yang banyak menitik beratkan persoalan adab etika ya, hubungan keluarga ya, kemudian bertetangga juga disinggung di sini ya. Sampai adab bertamu dan sebagainya, itu karena persoalan amanat ini. Semuanya itu ya diakhiri dengan liu'adziballahul munafiqina wal munafiqat wal musyrikina wal musyrikat wa yatuballahu 'alal mu'minina wal mu'minat wa kanallahu ghafurur rahima. Semuanya ini dalam rangka konteksnya itu adalah Allah ingin menyiksa orang-orang munafik yang laki maupun perempuan. Kenapa? Karena zaman surah Al-Ahzab ini turun. Al-Ahzab ini turun menurut satu riwayat itu turunnya setelah surah Ali Imran. Ya, Al-Ahzab ini taksis pembinaan mental, memisahkan orang-orang yang mukminin, musuh dalam selimutnya orang Islam ini yang mengganggu-ganggu itu, yang tadi itu yang iseng-iseng terhadap kaum mukminat. Nah, ini orang munafikin, orang munafiqat, termasuk orang musyrikin ya, karena pesannya di sini adalah surah Al-Ahzab ini, perang Ahzab itu ya persekongkolan dari Yahudi ya, Yahudi Nasrani dan orang-orang munafik. Persekongkolan ini luar biasa, sangat besar sekali itu ya. Maka dia ingin bersihkan agar mereka ini yang munafik ya, yang musyrik ini akan diazab ya, sementara orang-orang mukmin akan diterima tobatnya, terutama yang asalnya misalnya ketempelan bergaul dengan orang-orang munafik ya pada zaman itu ya, itu ketempelan sehingga dia mungkin berdosa, melakukan kesalahan, dan Allah akan terima tobatnya, dan Allah itu Maha Pengampun dan Maha Kasih Sayang. Inilah ending dari surah Al-Ahzab. Nah, ini subhanallah tentunya banyak sekali mungkin etika norma yang perlu kita pelajari lebih lanjut. Kita baca lagi terjemahannya, kita pahami lagi. Mudah-mudahan konteks ayat-ayat Al-Quran yang kita baca serta kemudian nilai-nilai Islam yang dikandunginya dapat kita terapkan dalam kehidupan sehari-hari, sehingga sesuai dengan harapan kita di surah berikutnya ya, surah Saba itu baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur ya. Kita mesti negeri yang makmur ya, jangan seperti negeri Saba ya, negeri yang makmur dihancurkan ya. Itu mudah-mudahan kita semua menjadi hamba-hamba mukminin muttaqin dan selalu dibimbing Allah Subhanahu wa taala menjadi yang solihin ya, yang orang-orang yang saleh. Hadanallahu ikum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al